Tänasel webinaril esineb viimase aja kõige aktiivsem Eesti kliimateadlane, subjektiivne arvamus muidugi. Tartu Ülikooli atmosfääri füüsika vanemteadur Velle Toll. Räägime täna sellest, miks kliima muutub, kuidas kliimasüsteem on kujutab endast kui energia tasakaalu. Räägime kliimamuutuste mõjudest ja sellest, milline mõju on äärmuslikul ilmal. Ja ka sellest siis, kuidas globaalse soojenemise mõju saaks vähendada, mida me ühiselt teha saame, mida mina ükski isikuna teha saan. Velle, kas sa oled meiega? Ja, tere kõigile. Tere, väga hea, et oled meiega. Olengi sõna järgi üle sinule. Ja, aitäh. Kõigepealt laeme oma ettekande siia. Nii, ma loodan, et on näha ja on kuulda mind ka hästi. Väga hea. Et mina olen Velle ja oma igapäevases teadustöös uuringi siis inimtegevuse mõju maa kliimale. Et minu teadust laiem eesmärk on inimtegevuse kliimamõju senisest veelgi täpsemini kindlaks määrata, et see aitab siis paremini ette prognoosida, missuguseks võib kliima tulevikus kujuneda ja selle alusel saab siis paremaid poliitilisi otsuseid teha. Aga lähme kohe teema juurde. Siin on kõigepealt üks animatsioon sellest, kuidas meil on süsihappegaasi konsentratsioon kasvanud siin vasakul ja parem on siis sellest, kuidas meil on õhutemperatuur tõusnud. Siin vasakul näete järjepidevat süsihappegaasi konsentratsiooni tõusu atmosfääris, mis siis tänaseks on jõudnud juba 400 miljondik osa juurde ja paremal on siis globaalsed keskmised õhutemperatuurid iga kuu jaoks, et see on siis õhutemperatuuri tõus alates aastast 1850 ja näete, et tänaseks on siis õhutemperatuur juba üle 1 graadi globaalse keskmisega kerkinud. Et kohe varsti räägin täpsemalt, mis need põhjused on, aga tõepoolest see CO2 atmosfääri konsentratsiooni tõus, need inimtekkelised CO2 heitmed, mis fossiilkütuste põletamisel peaasjalikult tekivad, on see põhiline põhjus selle asja juures. Nii, aga kui me kliimast räägime, siis üldse ka kliimamuutuses, siis kõige olulisem aspekt on aru saada, millega üldse maa kliima on määratud. Et kliima on määratud globaalse keskmisena energia tasakaaluga. Et kogu energia, mis kliimasüsteem saab. Tähendasin, et heli kõigub praegu natukene üles alla, mis kuidagi, äkki on mikrofoni ees midagi. Ma võtan mikri veits lähemale endale, kas nii on parem nii kuulda? Jaa, nii on, jaa, nii on väga hästi kuulda. Okei. Kõige võinna. Väga hea. Et kogu energia, mis kliimasüsteem saab, pärineb tegelikult päikeselt. Ehk siis päikese kiirgusena
saab kliimasüsteem oma energia. Ja päikeselt me saame siis 240 ühikut energiat vattiruutmeetri kohta. Ja see päikeselt saabuv energia on tasakaalustatud lahkuva soojuskiirgusega. Et kõik kehad, meie ise ja samamoodi ka planeet Maa kiirgab elektromagnetkiirgust, soojuskiirgust. Ja selleks, et meil kliima oleks stabiilne, peab see energia hulk, mis me päikeselt saame, olema võrdne siis lahkuva soojuskiirguse hulgaga. Aga nüüd inimtekkeliste kasvuhoonegaaside mõjul lahkub vähem soojuskiirgust, kui me päikeselt saame, et lahkub 239 ühikut energiat. Ehk siis kliimasüsteem saab üha rohkem energiat juurde, energia akkumuleerub ehk kliima soojeneb. Ja nüüd selleks, et tekiks uuesti tasakaalu tingimus, selleks peab siis õhutemperatuur tõusma, et soojemad kehad kiirgavad rohkem energiat ja kui meil nüüd kliima soojeneb, siis üks hetk tekib jälle tasakaal, kui meil isa enam kasvuhoone kaas atmosfääri juurde, tekib jälle tasakaal saabuva ja lahkuva. Teeme selle veel puuste punaseks ettekorra, et siin on üks selline APA animatsioon, mis ma internetist leidsin Jake Seali video. Et siin see anu on kliimasüsteem ja vesi siin sees on energia, mis selles kliimasüsteemis on. Ehk siin teljel, võime mõelda, on näiteks siis temperatuur. Ja nüüd, mis siia anumasse sisse tuleb, on siis päikesekiirgus, et see vesi, mis sisse tuleb, on päikesekiirgus ja mis anumast välja voolab, on soojuskiirgus. Ja nüüd näeme, et alguses meil oli tasakaal, oli siis sissevoolav vesi ja väljavoolav vesi ja kliimasüsteemi sissevoolav energia ja väljavoolav energia oma vahel tasakaalus. Aga nüüd Jake pani siia korgi ette. Ehk siis see on analoogia sellele, et me lisame kasvuhoone kaase atmosfääri ja nüüd selleks, et uuesti saaks sama palju energiat välja voolata kliimasüsteemist kui sisse voolab päikeselt, selleks peab siis temperatuur tõusma. Ja mida rohkem me kasvuhoone kaase lisame, seda kõrgemaks siis õhutemperatuur tõuseb. Et selline lihtne energia tasakaal on tegelikult see, mis globaalse kliima määrab. Nii. Okay, nagu ma juba ütlesin, et tööstusrevolutsiooni eelse ajaga võrreldes meil on umbes 1 kraadi võrra globaalne keskmine temperatuur tõusnud. Et siin on Y-teljel globaalne keskmine õhutemperatuur ja X-teljel aastat, ehk siis temperatuuri muutumise aeg rida. Ja musta joonega on toodud mõõtmised, kus me teame, et 1 kraadi võrra on soojemaks juba läinud. Ja kuidas me saame öelda, et mille tõttu see soojenemine on aset leidnud? Et kliimateadlased saavad, siis on pika teadustöö tulemusena, siis iga üksiku teguri jaoks, nii kasvuhoonegaaside jaoks kui erinevate looduslike tegurite jaoks, saame täpselt selle kiirgusliku mõju välja arvutada, et saame vaadata, kuidas iga tegur üksikult seda energiatasakaalu mõjutab. Ja kui me vaatame ainult looduslikke tegureid, me teame ka, kuidas looduslikud tegurid on muutunud, siis nende abil ei ole võimalik selgitada seda 1-kraadist temperatuuri tõusu. Ja kui me looduslikud ja inimtegevuse mõju olema arvesse võtame, siis läheb väga hästi kokku siis mõõdetud õhutemperatuuri kasvuga.
Nii, nüüd veelgi täpsemalt, et mis siis ikkagi kliimat muudab, mis need erinevad tegurid on. Et eriti just siis eelmise sajandi teisest poolest, ehk aastast 1950 on tugevalt domineerinud inimmõju globaalsetes kliimamuutustes. Et siin joonisel on nüüd erinevate tegurite panus soojenemisse. Et siin on selle perioodi kogu soojenemine mustaga, siis rohelisega on kasvuhoonegaaside, inimtekkeliste kasvuhoonegaaside panus. Siin kollakas on muude inimtekkeliste faktorite, eriti just erinevate saastosakeste panus. Siis oranž on siis inimtekkeline mõju kokku ja siin kaks viimast on siis üks on looduslike tegurite muutus ja looduslike tegurite varieeruvus. Ehk me näeme siit, et kogu seda muutust väga tugevalt domineerivad inimtekkeliste kasvuhoonegaaside mõju. Ja tegelikult siis need saasteosakesed, nagu näiteks tahm või sulfaadid, mis erinevatest tehastest pärinevad, need tegelikult ka teatud määral jahutavad maakliima ja see kompenseerib teatud määral seda kasvuhoonegaaside soojendavat mõju. Aga kui me selle kõik kokku summeerime, kõik kokku vaatame, siis väga selgelt see kasvuhoonegaaside soojendav mõju domineerib seda kogu kliimamuutus globaalsem. Nii. See oli nüüd globaalse kliimamuutuse kohta, aga loomulikult meid huvitab ka see, et mis siin meil näiteks Läänepere piirkonnas toimub või kuskil mujal piirkonnas. Et siis läheb kogu see pilt tegelikult palju keerulisemaks. Et siin on üks animatsioon sellest, kuidas siis õhumassid atmosfääris ringi liiguvad. Et siin on satelliidi mõõtmistest nüüd pilvede liikumine, aga see pilvede liikumine siis tegelikult järgib siis õhu liikumist. Ühesõnaga, kui nüüd kliimasüsteem saab päikeselt energiat, siis energia tegelikult ei ole ühtlaselt jaotunud ja see energia jaotub kliimasüsteemis ümber koos atmosfääri liikumisega. Ehk siis tegelikult troopilised piirkonnad, ekvaatori piirkond saab palju rohkem energiat päikeselt, kui ta ise soojuslikult ära kiirdab ja kõrgemad laiused saavad palju vähem energiat päikeselt, kui nad ise ära kiirdavad. Ehk siis atmosfääri ja ookeani liikumised tegelikult transportivad siit ekvaatori lähistelt energiat kõrgematele laiustele. Ja selleks, et nüüd aru saada, et kuidas kliima on konkreetselt mingis piirkonnas muutuma hakkab, tuleb aru saada, kuidas atmosfäär ja ookean liigub ja seda energiat ümber transportib. Ja see on juba oluliselt keerulisem kui selle globaalse keskmise taseme muutuste arvutamine. Et siin on nüüd üks animatsioon selle kohta, kuidas siis igas maakera piirkonnas on õhutemperatuur muutunud. Alustame siit aastast 1880 ja mida me näeme siis? Et siin alguses me näeme, et siin on suhte vaheldumine teatud aastatel on teatud piirkondades soojem, teatud aastatel on jahedam. Et see on normaalne selline, et meil selline on sisemine varieeruus, et vahepeal on teatud piirkonnas soojem, siis jälle jahedam. Aga mida rohkem ajas edasi me liigume, siis me näeme, et üha punasemaks siin see pilt muutub ja jõuamegi siin
ühekraadise globaalse keskmise soojenemiseni. Aga see soojenemine ei ole loomulikult maakeral ühtlaselt jaotunud, et teatud piirkonnad on soojenenud palju kiiremini. Aga siin meil Läänemere piirkonnas on tegelikult see soojenemine olnud oluliselt kiirem kui globaalne keskmine. Ja eriti kiire on olnud soojenemine Arktikas, kus on soojenemine olnud rohkem kui kaks korda tugevam kui globaalne keskmine soojenemine. Ja siis, kui me mõtleme selle soojenemise peale, siis see ei ole see, et meil läheb ühe kraadi võrra soojemaks, et see üks kraad iseenesest ei tähenda ju midagi, et kui meil on uues 20 kraadi sooja või 21 kraadi sooja, me ei taju seda erinevust nii suurena või see ei muuda meie elu nii palju. Aga see ei ole see, kuidas need mõjud avalduvad, et tegelikult see ühe kraadine globaalne muutus tegelikult toob teatud äärmuslike ilmanähtuste, teatud piirkonna ilmaolude väga tugeva muutuse juba esile, millega on ka kõik muutused ökosüsteemides ja muud muutused juba aset leidnud. Nii, aga lühidalt ka tulevikust, et siin on jälle üks graafik temperatuuri muutuste kohta. Et aastast 1850 kuni aastani 2200. Rohelised värvid on jahedam temperatuur ja mida punasemas me lähme, seda kõrgemat temperatuuri. Ehk siis sõltuvalt siis sellest, kui palju kasvune kaasem atmosfääri lisame, saame me valida, millise tee me valime. Et jah, meil on tänaseks juba ühe kraadi võrra soojemaks läinud ja soojenemine kindlasti jätkub. Ka see kasvune kaaside hulk, mis me oleme lisanud juba atmosfääri, ei ole jõudnud kogu oma soojendavat mõju veel esile kutsuda, aga mis meil ikkagi siin 100-200 aasta jooksul toimuma hakkab, seda me saame suuresti ise valida. Et kui optimistlik senaarium on see, et me suudame soojenemist piirata alla 1,5 või alla 2 kraadi, siis pessimistliku senaariumi järgi, kus süsiniku mahukas majandus jätkub, võib olla soojenemine 5-8 kraadi aastaks 2200. Ehk siis tegelikult see on juba kolossaalselt suur erinevus, et need tagajärjed on väga erinevad nüüd selle optimistliku ja pessimistliku senaariumi vahel. Nii. Aga nüüd lähemalt, et mis see globaalne soojenemine hetkega on, et see õhutemperatuur tegelikult see on lihtsalt mõõdik nagu sellest, et kui palju energiat kliimasüsteemi on lisandunud. Ehk see on see, millest kogu aeg räägitakse, aga see ei ole ilmtingimata see kõige põhilisem, mille kaudu see mõju avaldub lõpuks. Aga siin on õhutemperatuuri tõus nüüd aastaks 2100. Pessimistliku senaariumi järgi ja näeme, et siin näiteks Arktikas võib teatud piirkondades olla soojenemine isegi kuni 10 kraadi võrreldes tööstuste evolutsiooni eelse ajaga. Aga see õhutemperatuur lihtsalt mõõdab seda energiasisalduse muutust kliimasüsteemis. Et kui me nüüd energiat lisame kliimasüsteemi, et siis see ongi see soojenemine, siis sellega kõik erisugused muutused leiavad tegelikult ase. Et siin on näiteks muutus keskmistes sademetes aastaks 2100. Teatud piirkondades on oluliselt rohkem sademeid oodata, teatud piirkondades oluliselt vähem, et teatud piirkondades tegema rohkem põudesid, tekib kõrbestumist, samal ajal kui teatud piirkondades tekib rohkem ülevõjutusi. Nii, siis üks väga oluline aspekt on see, et kui meil Arktikas läheb nii palju soojemaks, siis sellega meil tõenäoliselt ei ole enam sajandi lõpuks merejääd aastaringselt Arktikas. Ja sellel on väga olulised tagajärjed ilmselt ka meie Läänemere piirkonna ilmastikul.
Ja veel üks väga oluline aspekt on see, et selle soojenemisega kaasneb veetaseme tõus. Et saadi lõpuks võib see olla seal ühe meetri suurusjärgus veetaseme tõus. Ja see on juba väga oluline. Ma hiljem näitan, et sellega võib kaasneda palju, palju tugevamad üleujutused. Need üleujutused võivad puudutada järjest ja järjest rohkemaid inimesi erinevates riikides. Et need joonised siin, need on sellise keskmiste muutuste kohta. Aga kõige suurem mõju on äärmuslikul ilma. Kui meil läheb soojemaks, siis kindlasti meil on kuumalaineid rohkem. Eriti terav on probleem suurtes linnades, kus juba täna on soojasaartega probleem, et meil on siis maakatis, meil ei ole sellist looduslikku maakatet, meil ei ole nii palju parke rohelust, kus on ka rohkem vett, kus vee aurustumisel ei lähe nii kuumaks õhk. Aga nüüd asfaldi kohal ja hoonestatud alal läheb siis õhutemperatuur palju kuumemaks. Eks siis kindlasti linnades, suurtes linnades on see probleem, et teatud piirkondades on need kuumalained eriti tugeva mõjuga. Midagi tuleb sellega ette võtta. Ja kuumalainete ja väheste sademetega seostuvad muidugi ka põuad. Et isegi kui meil keskmisena võib hakata rohkem sadama, siis kui meil võib olla ka rohkem põuaperioode. Et need kaks asja ei ole tegelikult üksteist välistavad. Nii. Äärmuslikust ilmast veel, et globaalselt kindlasti kas kõige olulisem või üks kõige olulisemaid on kindlasti üleujutused rannikul. Et siin on näha siis, et kuidas siis üleujutuste risk suureneb. Ja ka Eestis tegelikult on aeg-ajalt suuremaid üleujutusi, kus meri ajab üle kallaste. Siin on 2005. aasta jaanuari tormi näide Eestis. Et siis kui meil ka Läänemere tase tõuseb teatud määral ja siis on oluline küsimus, kuidas see tormide käitumine muutub, kas ka meil selliseid üleujutusi hakkab rohkem olema. Siis tormide puhul kindlasti tuulekahjud on olulised, aga see ei ole selge, kuidas meil siin Läänemere piirkonnas need tormid muutuma hakkavad. Aga üsna tõenäoline on, et ekstreemsid sademeid näiteks meil siin Läänemere piirkonnas hakkab tulevikus rohkem olema. Ja meie infrastruktuur peaks sellega arvestama, et näiteks tänavatel ei tekiks nii palju üleujutusi nende ekstreemsete sademete tõttu. Siin on üks pilt selle kohta, kuidas siis need sagenevad üleujutused, kui need merevee tase tõuseb, inimesi mõjutavad, et eriti just siin Aasias on väga suur hulk rohkem inimesi, kes on selle suurenenud üleujutus ohust. Et saadi lõpuks näiteks on hinnatud, et 100 miljonit inimest rohkem kui täna, et kui praegu juba tegelikult on mingi 100 miljonit inimest otsiselt üleujutustest kohustatud, siis näete, et see kahekordistub sajandi lõpuks. Nii. Aga nüüd hakkame lõpule lähenema, et nüüd natuke sellest, mida meie siis teha saame. Peamine põhjus on jah, inimtekkelised kasvuhoone gaasid, miks see soojenemine aset leiab. Ja siin on nüüd aeg pidada selle kohta, kui palju me oleme juba kasvuhoone gaas atmosfääri paisanud võrreldes selle tasemega, mis veel võimaldab hoida soojenemist alla 1,5 graadi. Ma panen selle uuesti käima. Et näete, et tegelikult me peaaegu, see oli 9% ainult on meil siin ämbris ruumis, süsiniku ämbris,
selleks, et alla pooleteist graadi soojenemist hoida. Et tegelikult ei ole enam palju ruumi siia jäänud. Ja isegi kui see ämber hakkab üle ajama ja tõenäoliselt hakkab üle ajama, siis see ei tähenda, et midagi teha ei saaks. Et mida rohkem see ämber üle ajama hakkab, seda suuremad riskid sellega kaasnevad. Seda olulisem tegelikult on neid emissioone piirata. Et on selle vahele. Et lõpetuseks natuke isikliku arvamus siis selle kohta, mida meie teha saame ja mida iga üksik isik eraldi võttes teha saab. Et no, esiteks, nii nagu nende kliimamuutuste mõistmiste juures, ma arvan, siin ka selle tegutsemise juures on väga oluline teaduspõhine lähenemine. Ehk siis alustada tuleb nendest aspektidest, mis on odavamad ja kus saab rohkem ära teha. Ehk siis, kui me räägime kasvuhoonegaaside heitmete vähendamisest globaalselt, siis kindlasti siin on kaks aspekti. Üks on see fossiilkütuste kasutamisest loobumine, süsi, nafta, maagaas teamisel, aga teiseks ka tootmise ja tarbimise vähendamine. Et nagu see meie majandusmudel on, et meil majandus aina kasvab, et tootmise ja tarbimise on üha rohkem, siis isegi kui me oma majanduse üha rohkem suudame lahti ühendada süsinikust, siis meil on ka hulk teisi ressursse ja hulk teisi globaalseid probleeme, mis on otsalt selle liigse tootmise ja tarbimisega seotud. Nii et kindlasti need mõlemad aspektid on siin olulised. Aga lihtsam on kindlasti alustada sellest fossiilkütuste kasutamise vähendamisest ja sellest loobumisest. Siis üks aspekt siin veel on CO2 atmosfääris sidumine, et jah, on tehnoloogilisi prototüüpe, et neid arendatakse, kuidas CO2 atmosfäärist välja võtta ja seda näiteks maapõue kumbata, aga no, on üsna ebaselge, mis ajaks selline tehnoloogia võiks olla olemas, millega tõesti globaalselt märgatavalt on võimalik CO2 atmosfäärist välja võtta ja et see oleks ka majanduslikult taskukohane. Kindlasti on oluline selliseid tehnoloogiaid arendada ja loodetavasti neist tuleb midagi, aga praegu on üsna ebaselge, et kuhu need jõuavad. Aga teine aspekt selle sidumise juures on igasugused looduslikud tegurid, et me soodustame seda, et maa ise seob, et taimestik ju seob atmosfäärist CO2, et näiteks puud, et kindlasti on siin ka oluline teaduspõhine lähenemine, et niist piirkondades siis metsa istutamine näiteks, et võiks rohkem CO2 siduda. Aga oluline aspekt siin, mida meie siis teha saame siis inimkonnana, on see, et kliimamuutus on seotud väga paljude teiste globaalsete probleemidega. Et globaalsele probleemile saabki olla tegelikult lõppkokkuvõtteks ainult globaalne lahendus ja kindlasti on oluline siis senisest kõhus on rahvusvaheline koostöö väga erinevate globaalprobleemide lahendamisel. Et näiteks siin rahvastiku kasv, toidu tootmine, puhas joogivesi, vaesus, tänne. Et kliimamuutus mõjutab väga palju teisi globaalseid probleeme ja teised globaalsed probleemid väga tugevalt mõjutavad ja seda, kuidas me saame siis kliimamuutust leevendada. Et kindlasti on siin see rahvusvaheline koostöö võtmisena. Aga see ei tähenda siin, et alustama ei peaks rohujuure tasandist igast inimesest,
igast kogukonnast, igast riigist endast. Siin on nüüd see, mida igaüks ise ära teha saab. Et üks asja on kindlasti energiasäästlik kodu, keskkonnasäästlik transport, käia jala, kasutada ühistransporti, minimeerida lendamist. Et kui energiasäästlik kodu noortel inimestel, võib-olla see on veel pisut keeruline, et aga kui te oma kodu hakkate soetama, et siis see on kindlasti üks olulisemaid aspekte. Aga veel on oluline kindlasti see tarbimise vähendamine, taaskasutamine. Aga ma arvan, noorte inimeste puhul üks kõige olulisemaid, mis te siin seminaarisarjas juba ka teete, on see, et õppida ja rääkida teistele. Et selleks, et me nende globaalsete arengute juurde jõuaksime, on ju oluline, et võimalikult suur hulk inimesi oleks nende probleemidega kursis, nad saaksid sellest aru kõige tähtsamatest küsimustest seal kliimamuutuse probleemi juures. Et siis õppimise ja teistele rääkimise aspekt, ma arvan, on väga-väga oluline. Siin on lõpetuseks veel, et paar materjali viidet, et kliimamuutustest huvitatutele, et üks väga hea infoallikas on kindlasti ÜRO valitsuste vahelise kliimamuutuste paneeli raporti, et jah, need on inglise keelsed, see on tegelikult väga erineva taseme, et ka sellisel, kui ei ole sellist loodusteaduslikku tausta või, et siis väga suur hulk osa nendest raportitest on mõistetavad tegelikult ka ilma suurte eelnevate teadmisteta. Ja lõpetaksin sellise pildiga siin, et ma arvan, et väga hea viis kommunikeerimiseks seda probleemi on selline visuaalne kommunikatsioon, et paljutest kindlasti on näinud sellist joonist, et siin on kliimatriigud, kus siin on siis globaalse temperatuuri muutus aastast 1850 siis tänase päevani sinisemad triibud on siis jahedam temperatuur ja tänaseks siis soojenemine 1 kraad, et siis me sellisel visuaalselt väga lihtsalt jooniselt näeme, kuidas siin perioodi lõpuosas meil on järjest ainult soojemad aastad. Et jah, muidugi meil jäävad vahelduma jahedamad ja soojemad aastad, aga siin perioodi lõpus me näeme, et on näha ainult need soojemaid aastaid ja on selge, et see soojenemine ka jätkub ja meie inimkäitumises siis sõltub, kuidas, kui tugevaks see soojenemine kujunud. Ja aitäh! Aitäh, Felle! Me oleme webinariga jõudnud arutelu küsimuste osa juurde. Selgega, et täh väga huvitava ettekande eest. Selgitan põguselt, kuidas siis küsimusi küsida. Et, kes webinari jälgib näiteks Facebookis, saab otse ülekande kirjeldusest võtta lingi ja ühineda webinariga. Hästi lihtne, kõikid lingil jõuad kohale. Facebookis me kahjuks küsimusi täna ei võta. Kes aga webinaril on või siia jõudnud, siis võimalus on järgnev. Võite chati kirjutada tärni, et on see, millega siis anda märku, et sooviks rääkida, või tärni ja plussi, millega siis anda märku, et sooviks sellele antud punktile midagi lisada. Ja mina siis üritan küsimusi modereerida, kui mõni küsimus tuleb, siis saate selleks sõna. Võite ka vestlusesse kirjutada, kui oma häälega küsida ei soovi. Vaatame ka mõne hetke, kui küsimusi tuleb. Karolal on üks küsimus
Ja sõna on sinul. Tere ja väga-väga suur aitäh siis huvitava ja väga põhjaliku sissejuhatuse eest. Ja mul on selline küsimus, et ma olen kuulnud, kuidas kuulnud teadlastelt, kes tegelevad kliimamuutuste uurimisega või kuidagi nende seotud aladega ja nad on tihti kogenud mingil hetkel oma elus siis sellist depressiooni seetõttu, et nähakse, mis toimub ja mis need tagajärjed on, aga midagi ei tehta, et kas sa oled isiklikult ka midagi sellist kogenud? Ja et kindlasti on oluline mõelda siis nende probleemide peale, et ega sellest muretsemisest või depressioonist või mingit kasu ei ole tegelikult, et ma arvan, et kuidas sellele vastata, et ma arvan, et on oluline siis neid väga erinevaid globaalprobleeme teadustada, nendest ühiskonnas rääkida. Aga ma arvan, et see kommunikatsioon ja kuidas sellest rääkida, et mina pooldan sellist lähenemist, kus pakutakse välja lahendusi ja seda, mida me teha saame. Et lõppkokkuvõtteks on ikkagi oluline see, et kus me täna oleme, mis on see praegune hetk, kuhu meil on siit võimalik edasi liikuda, et see kliimamuutus kindlasti on väga, väga keeruline probleem, et kahjuks tegelikult lihtsalt lahendusi ei ole. Et kui meil oleks lihtsalt lahendusi globaalprobleemidele, siis meil neid ei oleks, aga seda enam tuleb siis kõigil pingutada, et neid probleeme lahendada. Aga ma arvan, et praegu on täna ikka veel suures probleemid see, et tegelikult väga suur hulk inimesi ei ole kursis nende globaalprobleemidega. Et selles suhtes on väga oluline nendest rääkida, neile tähelepanu pöörata. Ma arvan, et seda võiks teha niimoodi, et sama aegselt pakkuda välja teaduspõhiseid lahendusi nendele probleemidele. Et puhtalt emotsiooni pinnalt midagi muuta ei saa, et oluline on selline realistlik teaduspõhine lähenemine nende probleemide lahendamisel. Aga esimene samm on tõepoolest siis nende probleemide teadustamine laiemalt ühiskonnas üle ühis. Aitäh! Teadvustamine ja teaduspõhine lähenemine. Küsin võib-olla kliimast natuke kaugema teema juurde nagu kliimapoliitika. On teada, et taastuvenergia nagu võimalused on Eestis odavamad, kui näiteks uusi põlevkivi tehaseid rajada. Võrdlemisi nagu selline teadlik lahendus, mida on võimalik nagu kasutada ja samas, mis oleks ka nagu majanduslikult otsustarvekas. Samas valitsuse poolt näeme aga investeeringut Eesti energiasse 125 miljonit, mis märtsikuus tehti, millega soovitakse siis üks uus õlitehas rajada. Ma iseenest olen aru saanud, et poliitikud ka nagu saavad aru, et kliimamuutused on probleem ja sellega peaks tegelema. Kes võib-olla rohkem, kes võib-olla vähem, kes võib-olla ei taha teadustada. Küsin siis, et mis sa arvad, et miks see nii on, et kui meil nagu lahendused on olemas, siis alati poliitikud ei soovi neid kasutada või mis selle konkreetse näitada, siis mis seal taga võib olla? Väga hea küsimus, et ma alustaks jälle üldisemalt, et meil selles suhtes on demokraatia, et mida iseloomustab siis üldisena see, et
meie valime need poliitikud ja poliitikud enamasti teevad seda, mida nende valijad neilt ootavad. Ehk siis esimene asi on kindlasti see, et nüüd hiljutistel aastatel on meil siin kliimamuutustest oluliselt rohkem rääkima hakatud. Ma arvan, et Eestis on ka väga suur hulk inimesi, kes ei ole seda kliimaprobleemi niimoodi endale teadustanud, kelleni ei ole see peasse sõnuma võibolla jõudnud, et kliima muutub ja arva, et see sisu seal taga tegelikult ei ole jõudnud, et kui suured riskid on, mis sellega kaasnevad. Et siin on nagu kaks aspekti, et üks on see, et selline üldsuse teadmised ja arvamus ja teine on poliitika, et Euroopa Liidu tasandil näeme ju, et väga globaalses mõttes väga eesrindliku kliimapoliitika, keskkonnapoliitika üleüldisena, et eks ka Eestis, mida rohkem see inimestele oluliseks saab see kliimaprobleem, seda rohkem ta jõuab ka sinna poliitikasse välja. Aga nüüd konkreetsemalt nüüd sellest põlevkivist rääkides, eks siin on nii energia kui need sotsiaalmajanduslikud aspektid, et Eesti selle põlevkivi energeetika tõttu on olnud ja on ju tegelikult ühe inimese kohta kasvuhoonegaaside heitmetes suhteliselt kõrgel kohal maailmas. Et see kindlasti ei ole pikemas perspektiivis jätkusuutlik, aga see ei ole ka nii lihtne, et siin on probleeme, et kõik need sotsiaalmajanduslikud aspektid Ida-Virumaal või siis see, et kui meil on näiteks tuuleenergiast, toodame ainult elektrienergiat, et kas me saame olla kindlad, et meil on energia tagatud igal ajahetkel, et need ei ole ilmselt ületamatud probleemid, aga nendega tuleb tegeleda, et see maailm on tihti nii kompleksne, et siin ma Eestis arvan, et see ei ole nii suur probleem sellest põlevkivi energeetikast loobumine ja see kindlasti juhtub loodetavasti varem kui hiljem, aga globaalses mõttes on tihti need probleemid veel palju kompleksemad, et siin Eestis on see lahendatav probleem, me saame loobuda sellest ja see kindlasti on mõistlik, aga globaalselt, et kuidas seda energia üleminekut teha võimalikult kiiresti, missuguseid tehnoloogiaid arendada ja kuidas, et see on väga suur küsimuse koht, et aga loomulikult see kõik algab poliitilisest tahtest ja inimeste Eesti elanike tahtest, et sellest põlevkivi energeetikast loobuda. Et see on kõige olulisem. Ma pigem arvan, et see tahe juba on olemas, et on teatud grupp, kellele need vastuargumentid kaaluvad veel üle selle põlevkivi energiast loobumise, aga ma pigem oleks siin kohal ka nagu mõõduga optimistlik, et siin Eestis see on lahendatav probleem. Jah, aitäh. Lisan siia juurde ka, et Eesti roheline liikumine koostöös Eestimaa Loodusfondiga on algatanud ka õiglase ülemineku põlevkivist loobumiseks. Selle nii-öelda protsessi populariseerimise kohalikud saaksid aktiivselt kaasa mõelda, kuidas võibolla põlevkivist väljuda, et mida selle asemel teha. Tead, kindlasti see ei ole lootuselt olukord, et need lahendel võimalusi on ja nendega tehakse tööd täna ja väga homme.
Karola küsib veel lisaks, et kui palju meil on aega, et oodata, kuni inimesed saavad aru kliimamuutuste sisust ja tagajärgedest? Kui palju on aega? Küsiks täpsustuseks, et aega milleni? Kas Karola täpsustab või? Täpsustas, et enne kui tagajärjed on pöördumatud. Ja, et see on väga hea küsimus, see on väga keeruline küsimus. Et tegelikult meil on juba tänaseks oluline kliimamuutus aset leidnud, et ka see ühe kraadine globaalne soojenemine on teatud mõttes pöördumatu, et need olulised tagajärjed on juba kaasnud sellega ja kaasnud veel ka edaspidi. Aga ma näitasin ühte seda süsiniku ämbrit seal, et kus oli see, et palju meil 1,5 kraadi soojenemiseni aega on, et tänaste heitmete juures nii umbes 10 aastat. Et sellest 1,5 kraadist on palju räägitud, aga tegelikult on nii, et mida edasi me läheme selle süsiniku mahuka majandusega, mida tugevam see soojenemine on, seda suuremaks need riskid muutuvad. Need riskid mitte ei kasva lineaarselt, vaid need võivad teatud soojenemise tasemest hüppeliselt kasvada. Aga seda, need riske hinnatakse niimoodi tõenäosuslikult, et öelda nüüd seda, et see temperatuuri muutus on nüüd laias laastus ohutu ja kui me sealt üle läheme, et siis on selline suur hüppe, et teatud selliseid neid hüppeid me juba hakkame kliimasüsteemis mõistma, et kuidas need võivad aset leida. Aga tegelikult seal on üsna suur teaduslik määramatus. See määramatus on tegelikult selles suhtes alb, sest see tähendab, et see risk on veel suurem ja tegelikult ei mõista isegi kõiki neid riske, mis selle järjest tugevama soojenemisega kaasneda võivad. Nii et mida teha tuleks? Ma arvan, et kindlasti tuleb teha kõike seda, mis võib vähegi võimalik. Et mida rohkem me suudame piirata, seda väiksem on need riskid nii või naa on. Et jah, isegi kui me ei suuda hoida soojenemist alla selle 1,5 kraadi, see ei tähenda, et edasine töö on mõtetu. Aga sellist ühest piiri nüüd, et see 1,5 kraadi oleks selline maagiline piir, kui on 1,6 kraadi soojenemist, et siis on midagi kohe ühteliselt teisiti, et see tegelikult nii ei ole. Tegelikult me ei tea isegi seda, et mis piirist alates siis sellised ühtelised muutused võivad aset leidma hakata. Mis ma just mõtlema oli veel mõtlema, siis mul tuleb meelde. Ja võtame võib-olla järgmise küsimuse, võib-olla pärast tuleb meelde, mul see olus on tere. Okei, okay. Saan aru jah, et määramatust on palju, aga et, no, pooleteist kraadi juures või kaugemalgi, et iga just kui samm ja tegu loeb ikkagi, et kui 3 või 4 kraadi juures või päris just kui kuum elamiskõlmatu hakata, et käega lüüa, et nüüd aitab küll see, mis ta väga kõne alla ei tule. Mul üks mõte oli veel, see tuli mul meelde nüüd, et loomulikult on ka täna juba selle 1 kraadise soojenemise juures väga, väga palju inimesi, keda see kliimamuutus väga otseselt, väga teravalt puudutab.
näiteks saareriikides, meil on saare keset ookeani, kus siis üleujutus või merevee taseme tõus juba täna neid ohustab, et sellised inimesi, keda see kliimamuutus, kelle igapäevast elu, see väga otseselt see kliimamuutus mõjutab, halvendab. Neid tuleb järjest ja järjest selle soojenemisega muidugi juurde. Aga teine küsimus on sellise globaalsena, et kõik meie see looduskeskkond ja ökosüsteemid, et kas ja kuidas need suudavad kohaneda, et see on selline teine väga oluline küsimus. Et üks on see, kuidas ta otseselt inimühiskonda puudutab inimtervist, majanduslikke võimalusi ja nii edasi, aga teine on see looduskeskkonna mõju. Et siin ka need, siin see looduskeskkonnale, see ühekraadine soojenemine, neil juba on tõenäoliselt suurema mõjuga kui sellele otseselt inimühiskonna toimimisele. Mm-hmm. Meil on natuke alla poole tunni praegu on küsimuste küsimiseks või ka mõtet avamiseks kõige parem aeg, kui keegi jälgijatest osalejatest soovib kaasa mõelda sõnavõtt. Ei pea üldse olema põhjalikult kliimamuutustest, võib ka lihtsalt olla ühiskonnast või sellest, mis vanajama aiemaal toimub, kuidas me seal saaks võib-olla midagi teistmoodi teha. Täiesti laiem ruum. Karol on küsimus. Ma siis küsin, kui kellegil teisel küsimust ei ole, ma loodan, mul vahepeal väga tugevad tuulte tule ja mind on hästi kuulda. Tegelikult ka sain põhimõtteliselt vastuse, aga ma tahaksin seda võib-olla avada ja küsida selles võtmes, et kui nagu näeme, et Eestis fossiilkütustest või põlevkivi kasutamisest valitsus valitsuse taha loobuda, Ja on ka need mõtted läbi käinud, et kasutaks siis nii palju kui saab 30 aastaks veel ja siis 2050 hakkame siis süsiniku neutraalseks. Ja kui vaadata sellelt seisukohalt, et Eesti on nii väike ja me ei mõjutata tegelikult midagi, et kui meie siin hakkame süsiniku neutraalseks, siis see ei muuda mitte midagi. Et siis tundubki mõistlik, et siis majanduslikult just kui võiks ju olla põlevkivi edasi kasutamine mõistlik, Ja ei olegi mõtet meil siin suuri pingutusi teha, et kuidas see võiks sellised, kui seda niimoodi vaadata, et kas see tegelikult ka tundub loogiline või kui suur see Eesti, väikes Eesti mõju siis on, et seda argumenti on nagu hästi palju kasutatud igal pool võib-olla liialtki. Ja, aitäh. Ja Eesti on väike muidugi, aga maailmas on palju väikseid riike ja väikseid kogukondi. Et see, kui me need kõik väiksed asjad kokku liidame, siis me saame tegelikult väga suure panuse, et inimese kohta, nagu ma juba mainisin, see heide tegelikult Eestis on olnud väga suur. Ja nüüd majanduse juurde tulles. Ma arvan, et sellest on ka räägitud, et tegelikult see parim aeg võib olla sellest põlevkivienergiast loobumisel planeerimisel. See oli juba varem tegelikult, et sellega juba on hiljaks jäädud, aga täna veel eriti, et kas sellel üldse on enam mingit sellist majanduslikku perspektiivi, et sellest on ka ju arvamust avaldatud ja ise ei ole majandusekspert, aga pigem selle põhjal, mis ma olen lugenud, ei ole seda, et isegi seda majanduslikku perspektiivi ei ole, et mida rohkem me investeerime tuleviku tehnoloogiatesse, seda konkurentsivõimelise maad me ju oleme tulevikus, et see majanduslik argument ilmselt hakkab ka ära langema. Küsimus on ainult selles, et
kui kiiresti me suudame seda teha, et kõik see areng ja muutus poliitilisel tasandil, tehnoloogilisel tasandil, see võtab ju oma aja ikkagi, et seda enam tuleks sellega koheselt alustada, et siis sellega lühema aja jooksul oleks võimalik sellest põlevkivi energeetikast loobuda, et küsimus on jah peamiselt, ma arvan, selles aja mastaabis nagu, et kui kiiresti see loobumine aset leiab, et mida varem, seda parem, et kindlasti tuleb teha seda, mis võimalik, et seda üleminekut kiirendada. Aga noh, seal on neid teatud takistusi, mis ei soodusta seda väga kiiret loobumist. Ja noh, ma enne juba mainisin, et Eestis siin nüüd nii suuri takistusi ei ole, aga me globaalselt mõtleme, et meil on tõepoolest vaja tegelikult selleks, et meid kliimarist oluliselt vähendada. Meil on vaja kiiret üleminekut, meil on vaja kiiret loobumist süsiniku mahukast majandusest, aga kuidas seda võimalikult kiiresti teha, et see on väga suur väljakutse, et maailm on keeruline, et see ei ole lihtne, aga Eestis ma arvan, et seda on iga võimalik üsna kiiresti teha, seda põlevkivi energeetikas loobuda, et see juba täna ei tundu majanduslikult perspektiivne. Saan aru, et võimalused sellest loobumiseks on olemas. Mul väga meelib see mõte, et mitu väikest teeb ka kokku oma panuse. Euroopaski võibolla paljud riigid on päris väikesed, aga Euroopa liik tervikuna, kui võtab mingid sammud ette, nagu kliimaneutraalsuse aastas 2050, millest räägitakse, siis see on päris suur jõud, mis teises suunas hakkab liikuma, kui fossiilsete kütuste jätkuv põletamine. Sellisel puhul siis võiks hakata. Ma teeks seda, et see on hea mõttearendus. Ma laiendaks seda natuke, et Euroopa Liidu puhul väga head eesmärgid, et loodame, et siis me sinna ka jõuame, et kõik tulevad sellega hästi kaasa, aga ma arvan, et on oluline, et kui Euroopa Liit ise muutub süsiniku neutraalseks, siis on väga oluline, et Euroopa oleks ka suunanäitaja globaalsel tasandil, et meil on suur hulk riike, kes arenevad riigid, kus süsiniku heide väga kiiresti kasvab. Ja kui me võtame näiteks India, siis teatud projektsioonide põhjal olid üsna kiiresti Hiinast mõõda minna ja väga suur, maailma kõige suuremaks süsiniku heitega riigis kasvada, et on väga oluline, mitte ainult see, et need riigid, kus juba need emissioonid on kõrge, eelkõige siis arenenud riigid, inimese kohta, kus need emissioonid on kõrge, siis on väga oluline, et oleks ka meetmed ja selline teaduspõhine lähenemine sellele, et meil nendes riikides, kus täna need heitmed veel nii suured ei ole, et nad seal ka ei muutuks nii suureks, et ka seal oleks heitmed langus trendis, et see on nagu samamoodi oluline Euroopa Liidu aspekt. Aga noh, kindlasti on loogiline nagu sellest Euroopa Liidu tasandist alustada, et selle maailmapoliitika mõjutamine paraku on veel kordades keerulisem. Jah, alustame enne sellest, mis enda ümber on ja millega
tegutseda saame. Küsin küsimuse selle määramatuse kohta, mis kliimamuutustega kaasneb. Oli vist paar aastat taga või eelmine aasta, kui lugesin, et rahvusvahelise kliimapaneeli raportiga siis ennustati, et Kanadas teatud kohtades on igikelts, mis kliimamuutuste tagajärjel sulab. Prognoosite, et see sulab 70 aasta pärast alles. No, aastal 2070 seal kandis. Enne aastaga avastati, et see on juba praegu sulamas ja väga aktiivselt. Ja nagu ma sealt aru sain, siis ka see igikeltsa sulamine mingil määral nagu panustas lisaks veel kasvuhoone gaaside heitmele kliimaenergiasüsteemi siis selle energiahulga suurendamisel selleks, et mille läbi siis, mis temperatuuri tõusu panustas. Ühelt graafikult ettekannes ma lugesin, et looduslikud muutused on võrdlemisi väiksed, see määramatus on võrreldes, mitte määramatus, aga looduslik siis looduslikest muutustest tulenev panus kliima soojenemisse. Inimtegevuse kõrval võrdlemisi väike. Täna meil on see üks kraad stabiilsest olekust kaugemale nihkunud. Ja sellega siis kaasnevad ka need muutused loodussüsteemides, nagu see igikeltsa sulamine. Küsin siis, et missugused sellised looduslikke muutusi on ja kui suur oht on näiteks, et isegi kui meie inimestel on nüüd oma emissioonid aasta 2050 kogu planeedil olete mõne mingite kümnete imede läbi, väga põhjaliku töö läbi, suudame peatada, aga siis oleme olukorras, kus meil selle just ühest kraadist või siis pooleteist kraadist kuumenemisest algab selline looduslik tsükkel, mille läbi siis looduslikud emissioonid kasvavad niivõrd palju, et seda ei saa siis peatada, et see läheb kuhugi, ma ei tea, 5 või 6 kraadine. See risk on olemas, et see risk on üle aru suur, et meie teaduslik aru saanud järgi vähemalt see 1,5 kraadi juures nüüd selliseid nagu näiteks metaani vallandumine igikeltsa sulamisel või mõni muu säärane. Me muidugi neid nii hästi mõista veel sellised protsesse, et see risk on olemas, aga praeguste arusaamiste järgi siis nüüd 1,5 kraadi juures see selline risk on veel väike. Aga kui me nüüd midagi selle soojumise suhtes ette ei võta, jõuame sinna maksimaalse soojenemise juurde, et kogu nafta ja söe, mis meil maapõues on ära, põletame. Siis need riskid on loomulikult oluliselt suuremad. Et me tegelikult, mida tugevam see soojenemine on, seda vähem me tegelikult teame, et missugused need kliimasüsteemi sisemised või need looduslikud muutused võivad olla, et see on meie jaoks selline, juba praegu nii kiired muutused on selline tundmatu maa, aga kui me räägime veel ütleme seal 5-graadisest soojenemisest, siis seal ka sellist seni teadustamata või seni väga hästi uurimata riskide hulk loomulikult suureneb, et sellest määramatusest nagu üleüldiselt rääkides, kui me suudame soojenemist hoida seal 1,5 või 2 kraadi juures, siis seal ka sellises keskmises kliimas on see määramatus väiksem. Me lihtsalt tunneme neid looduslikke protsesse
selles kliimaoleku ruumis seal, kuhu see 1,5 ja 2 kraadi võib jääda. Aga kui me nüüd oluliselt rohkem soojendame kliimasüsteemi, maakliima, siis seal ka sellisest keskmisest kliimast, et missugune see keskmine kliima ja täpselt missuguses piirkonnas võiks olla, et seal on need määramatused veel oluliselt suuremad, mis tähendab, kui määramatus on suur, siis tegelikult ka meil võib selliseid ootamatuid tagajärgi olla küll. Et see on selline uurimisvaldkond, mis praegu nagu on nagu tõusuteel, aga mis need asjad ei ole tegelikult veel väga hästi läbi uuritud ja me ei mõista kõiki need asju. Millest me väga hästi aru saame, on see, et kuidas keskmine kliima muutub ja mis need üldised väga tõenäolised tagajärjed on. Aga no, kui me mõtleme ka mingi muu riski peale, mis näiteks inimühiskonda võiks ohustada, siis kliimamuutuse puhul samamoodi kõige suurem mõju võib olla hoopis sellisel asjal, mille esinemise tõenäosus tegelikult küll jah on väike, aga kui see nähtus, kui see muutus aset leiab, siis see tagajärg võib olla väga suur. See, kuidas siis ingliskeeles on unlikely high impact events, et see on nagu reaalne risk ka muidugi, aga neid kõik on oluline nagu veel teaduslikult ka uurida ja ka neid rohkem teadustada. Karola küsib, millise keskmise temperatuuri tõusu juures ei ole elu maal inimese jaoks enam sobilik? Sellel ühest vastust anda ja ma ei usu, et sellel ühest vastust ongi. Meil on kaks põhilist aspekti, ma arvan, et inimühiskond jahkas vastu sellise rahva arvu juures, aga põhimõtteliselt võib ju hakkama saada ka sellise väga suure tehnoloogilise arenguga, et meil on tehnoloogia arenevad lihtsalt nii palju, et me oleme võimelised ka väga tugevate kliimamuutustega hakkama saama. Aga siin on väga oluline küsimus, et kõik ookeani ja maismaa ökosüsteemi, et missuguse temperatuuri tõusuga me suudavad hakkama saada. Et tegelikult elumaal sõltub ju sellest maa ökosüsteemist. Et ma ei oska sellel ühest vastust anda, aga jah, see 1,5 ja 2 kraadi on see, millest on ka nende ökosüsteemide kontekstis palju räägitud. Et me tegelikult ei tea, aga jällegi, mida soojemas läheb, seda suuremas lähevad need ristid, et ökosüsteemid ei suuda enam niimoodi toimida. Kus kohast, kui osaletajal on huvi rohkem uurida, sinuga ühendust võtta, küsida, kus kohast nad sinuga kontakti võiks saada? E-maili teel on hea kui siis velle.toll@uut.ee.